Nyob zoo sawv ntxov txog hnub no na, hnub no yog hnub vas phaj has vas thib 10 lub 12 hlis xyoo 2020 na. Yog hnub tab laj nyob ntawm tab laj Pas Kheb no tuaj neeg coob kawg nkaus tuaj yuav khoom npaj noj peb caug na. Tuaj neeg tuaj coob kawg nkaus kev ntug nti xwb na. Muaj rau pem tom ub tseem muaj tib si, lem rau sab peg tib si na. Cov no yog pob muag qhov dluag lawm. Sab pem no los tuaj neeg kuj coob kawg nkaus no, qhov no rau pem yog pob muag zaub noj na. Tuaj neeg tuaj sib txeeb yuav khoom coob npaum no na. Kav kab kav khw nyob rau sab teb chaws Noom Hej no, tuaj neeg npaj yuav noj tshav peb caug kuj tuaj coob kawg nkaus na. Tuaj neeg sib txeeb yuav khoom coob kawg kag li, nyag saib nyag yam nyag yuav nyag qhov xwb. Coob kawg nkaus li na, tub hluas ntxhais hluas, hluas nkauj hluas nraug nam hab txiv, me tub me nyuam tuaj tib si nyag tuaj xaiv nyag yam nyag yuav. Ho kuv ces tsuas tuaj xauj tuaj saib xwb, tsis muaj nyaj ces tuaj saib puab xwb na, saib puab xaiv xwb na kuv na. Coob kawg nkaus li na, qhov no rau pem los ntug nti xwb, tsis tau ke li na. Nyob rau sab no los tuaj neeg coob kawg nkaus li na, tuaj neeg sib txeeb yuav qhaub peeb yuav nyuag ub nyuag no, coj lus moog qha ntsej muag kom txhob tus nplej. Hluas nkauj hluas nraug tuaj coob kawg na. Ntawm no yog tus tij laug ob tug lub hab na, ob tug kuj tuaj muag khoom nyob no. Luj dlav dlaav kawg nkaus na, sab no tuaj neeg ib nyuag tsawg zog. Sab tab laj zaub nyob rau sab pem no na. Coob kawg nkaus tom tab laj zaub no. Ntawm qhov no sab pem no yog tab laj pob muag zaub lawm na. Pem lub tab laj pob muag zaub ces muag khoom noj khoom haus ces yog li no xwb. Ntawm sab no yog puab cov hab noj khaub poob lawm na. Cov neeg coob kawg nkaus na, tuaj nyob puas tsawg nroj mas puas nkaus roj lawm. Ho sab nram no yog puab muag ncaj ntses, muag zaub, muag txiv hmab txiv ntoo. Tag rau ntawm lub tsev kuv tsis tau muaj lam qha na, ces puab muag lub tsev no yog tab laj zaub no na. Tag nrho lawv txog tim ua cov ua no tab sis nrog cov kaus xav xav tej lub hau ntses no los puab cov mus qab dua hauv lub tsev lub no puab kuj yuav khoom ub khoom no tab sis hab puab cov rooj mov, rooj fawm, rooj khaub poob ces yog li no na, nam txiv.